Buo buo buongior! Oh oh un cazzo! Buo buo buongior! Uh un cazzo! E beh ma l'ho detto in quel modo! Tu hai detto oh oh! Uh un cazzo! E beh uh un cazzo! Riproviamo! Buo buo buongior! Uh un cazzo! Non mi piace! Non ti piace farla trovare un altro che sta meglio! Mi fai pulire! Non c'entra uno! Ma mi dici che cazzo vuoi da me? Mi dici che cazzo vuoi? Ma l'avrai da vino? Ma tu non fa per bene! La gente è diventata esigente! Eh sono esigente! Io sono antico! E' semplice perchè la canzone fa poppororo! Prova a farlo! Oh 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 un cazzo! E da me mi piace! E allora parca! Ma io che ti piace trovare un altro! Ah! E niente! Che è che non ti piace? Oh! Sitta attento! A te che ti piace! Tu sei uno stronzo! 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 Ah! Stronzo! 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 E poi? E poi? Ed è un affanculo! Pure! Si! Oh! La domenica che sognavo! La domenica che volevo! La domenica che volevamo! Andiamo tutti affanculo! All together now! ma se tu ci mettevi di impegno no ce ne va adagi a pisciare andiamo a vedere come fa la pisci al nome questo mi dici che cazzo è che questo è il portafentrini il porta astutti il porta stronzi questa è la mascherina oh ma di qui a firme come siamo messi le stai a firma tutte firmate quindi e quindi raggi a fanculo oh incredibile proprio oggi una serie ta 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 perché ieri abbiamo picchiato un pochino è strano che stai a fa che sto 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 a fa è crocistata dimmi che stai a fa dimmi che stai a fa dimmi che io sono andato a fatto a minita no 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 piove il brutto tempo si già che stai a fa ma no non vedete quanto è la piove stai a fio quanto è bello Quando potete passate sempre a trovare i vostri cari Io riesco la domenica e non è un appuntamento fisso Loro ci guardano lassù e ci aiutano molto Saluta Fognini e Berrettini Ciao Fognini, ciao Berrettini Sta pieno Si sto pieno Non c'è fanculo Ma che sto facendo, fa quel che mi facete vogliate Che stai facendo queste salsicce E la da pelare, non c'ho da fare il coso Non è che la vuole mangiare Ma dove ce l'hai la salsiccia Eccola te Questa domenica abbiamo Cannelloni tutto appannato Cannelloni everywhere Ecco si spannano e sfavillano Cannelloni di nonna maria E il papa si dimetterà E quando me Va via Va via Lascia via sto papa che è bravo Lascia via Il papa E se lo si taglia Con questo che è questo si taglia Con che si taglia Con che si taglia? E ne avete che te il po' sentivo Battene Ma che stai taglia? E da una via Che stai taglia fa? Va via Che tanto non fai niente Non c'è voglia di fai niente Un ospite Nicolè Come è? Beh È timida Grande Dipinditri Dipindri Come cazzo dice? Dipinge i calzini Guarda quanto Fa vedere Ecco guarda che spettacolo Tira su Dipinge i calzini Vai spettacolo Grande Questa è masticà Ma tanto che te frega Questa è masticà Fammi vedere O è la dentiera che balla ultimamente? Beh penso a perdere Fammi un ballo con la dentiera Va via Fammi il ballo del pelo Fammi il ballo del pelo No via no Le minacce no Bella E andare A Mangiare i scarti della torta di Pasqua Perché trovare i pezzi formaggiosi Eccole Mamma mia Mmm Mmm Di stile di Chiara Carli Pijama glicine Mamma mia Che pigiamata Zac Pijama con Lezioni Io benissimo Lezioni di Chiara Carli Pijama Oggi proprio Sta pieno Ciao Sta pieno Mamma mia È arrivata la Sunday cake Sembra nuvoletta Io li sapessi data Non c'è Oh ecco Oggi sono contento Perché? Che qui è pieno di fika Piene pieno di fika Sta pieno Sta pieno Sta pieno Sta pieno Sta pieno Poi Piace la Turca Però Un cin cin le salsicce Lo facciamo Vai Cin cin le salsicce La salsicce Anche piace Piace questa Ma l'altra ti piace La salsicce La salsicce Non fa sta storia Perché mi fa vedere una cosa Ma giusto una cosa così Guardate che cannelloni Cioè Guardate Guardate che roba Ma secondo me Infatti Come sono questi cannelloni Tu che sei esperta di cucina Dei cannelloni Come sono? Non si sente che la facciamo Maria No La rossicceria Guardate Guardate che roba Guardate che robetta Ma che fai Oh no Arzughe Carzughe Carzughe Non lo puoi dire Perché c'è gente Io direi figa Che sono innamorato Anche del vino Questo È un Gran Gran vino Ragazzi Gran vino Lo faccio perché Veramente È proprio buono Mi piace Da morì Mi piace Da morì Stamarone Quindi Lo faccio volentieri Viva l'Italia Allora bello Questo è Amarone Mica so come te Che beve l'acqua di piatti Toh Monta tu che bevi Parigi Cercavo io Il cardinale Sueminenza Il cardinale Faustino Faustini Della diocesi De Cucurano Cercavo Per farvi vedere Che questo È Barbera È Champagne E ti capito E poi Magnatevi anche Sto struffolo Chiappatelo Chiappatelo Su e guardate Roma Io non c'ho gli struppoli Che l'ha fatta La tua moglie Che tu manca Volevi E quella bottiglia Sono sei mesi Che la metti sopra Io c'ho i marroni Guarda un po' Che gnoccoli Che giovani Guarda un po' Di qui Ciao Rimbecillito No No A domicilio Guardate che bella Guardate che maestria Guarda come ruspa Vai Fate swipe up Per vedere la ricetta Di questi splendidi Dolcini Che si chiamano Sta pieno ormai E' dappertutto E' vero Ragazzi Sta pieno Va bene per tutto Va bene per tutto Sta pieno Sta pieno Sta pieno Sta Pieno Mi chiamavano Mi chiamavano Zecca Tutto verde Gli occhi sono miei Ma dopo Biam venire Stai preso Artista Aggiungetela tutti E chattatela Tecnico Scrocchignolo Ma io se c'ho da te Che devo essere buono A fare Tutto tatueto E il toro tatueto Non ce l'hanno Instagram Ma ti abbandoneranno mai Ecco Ma ti è bello Il mio rucconi Che poi lui ce l'hai Tu ce l'hai Instagram Ecco Mi piace la canina figa Vi ricordo Che il mio amico Gianluca Sta assumendo Quindi Più di 75 persone Assunte Con dei guadagni Veramente buoni In più In smart working Chiedete a lui Ve lo taggo Grazie a tutti